Bogdane, silaža je jedan od glavnih, što se kaže, uzroka, ne uzroka, nego glavnih hrana za krave, a ovo je, kažeš, silažni... Traktorski kombajn, jednoredni, Znači, koji više nije u nekoj primjeni, ali eto, ostao je tu kao... Kako on radi? Znači, zakači se za traktor, ovde ulazi, pretpostavljamo, neku vrstu kukuruza. Tako je, vlakači, odnosno bubnjevi ga uvlače, seku, uvlače stabljiku zajedno sa klipom i noževi sitne silažu. Ovo je konkretno Engele MB300. Da. Koji je u solidnom stanju, nije u novom, radio je, ali je specifično što je za minimum 90 konja traktor, bar ovde. I koliko je star? Jel imaš neki podatak? Ovo je poprilično star, čini mi se 79, 80, možda 80. Ali dan danas odrađuje posao, što se kaže. Sasvim dobro, seče se za svaki dan kravama i to mu je glavna namena. Interesantno.